Ayat ini berbicara tentang satu hal yang penting di dalam Islam, dan dijadikan ayat ini sebagai ayat yang merangkumi segala keperluan manusia dalam hidup. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud mengatakan ayat yang paling merangkumi segala keperluan manusia di dalam Al-Quran adalah ayat innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'idil qurba wa yanha 'anil fahsya wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Ayat ini ada 3 perintah, ayat ini juga ada 3 larangan. Ayat ini dipilih oleh Sayyidina Umar bin Abdul Aziz untuk dijadikan rutin dibaca khutbah Jumat yang kedua. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'idil qurba wa yanha 'anil fahsya wal munkar wal baghi. Ayat ini selalu kalau kita hadir salat Jumat khutbah, khatib menyampaikan khutbah, di khutbah yang kedua akan dibaca ayat ini. Disebabkan ayat ini merangkumi banyak perkara. Yang pertama adalah innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah itu memerintahkan kepada kamu untuk berlaku adil dan juga ihsan. Adil menempatkan sesuatu tepat pada tempatnya. Ihsan memberikan yang lebih daripada selayaknya orang itu. Yakni kedudukan ihsan dengan adil itu lebih tinggi ihsan berbandingkan kepada adil. Adil itu menempatkan sesuatu tepat pada tempatnya, pada sesuatu yang boleh untuk dilihat ianya sebagai satu hal yang boleh orang bersifat adil. Ada beberapa hal orang tak boleh berlaku adil. Contohnya dalam perasaan. Dalam perasaan, seseorang tak boleh mengawal, tapi dia dikawal. Perasaan cinta kepada anak-anak yang mungkin berbeza satu dengan yang lain, atau perasaan kasih sayang seorang suami kepada istrinya yang mungkin lebih daripada satu dan cenderung kepada satu daripada yang lain. Bila itu kepada perasaan, maka dia tak boleh mengawal perasaan tersebut. Maka kepada hal yang tidak boleh dikawal oleh seseorang, maka di sini dia tidak dituntut untuk adil, tetapi bukan dia boleh menampakkan perasaannya sehingga dilihat ia lebih condong kepada yang lain dan meninggalkan kepada yang lain yang memiliki hak yang sama kepada dia. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Sawwu baina auladikum fil atiyah." Hendaklah kamu adil dalam memberi hadiah kepada anak-anak kamu, laki atau perempuan, mesti adil. Yang diperintahkan adil dalam memberi hadiah, dalam memberi agihan, dalam memberi harta benda atau apapun juga. Tapi dalam hal perasaan, ayah atau ibu mungkin cenderung kepada salah satu daripada yang lain, maka di sini tak boleh mengawal perasaannya. Ketika kecenderungan kepada anak lebih daripada yang lain pada perasaan, seperti kita semua sedia maklum pada kisah Nabi Yusuf alaihissalam, maka ia dilihat bagaimana yang berlaku kepada adik-beradik Nabi Yusuf yang cemburu kepada Nabi Yakub karena dilihat lebih mencintai Nabi Yusuf lebih daripada yang lainnya, sehingga kisahnya yang cukup masyhur kita ketahui adalah berpunca daripada adik-beradik Nabi Yusuf melihat tidak adilnya Nabi Yakub, walaupun penilaian itu adalah satu kekeliruan. Seorang sahabat Nabi bernama Bashir, ayahnya Nu'man. Katanya, Rasulullah, saya ada hamba sahaya untuk saya berikan hadiah kepada anak saya Nu'man, hamba sahaya. Bolehkah Tuan menjadi saksi? Yakni seorang ayah ingin memberikan hadiah hamba sahaya kepada anaknya dan diminta hadiah itu diberikan dan disaksikan oleh Nabi SAW. Maka kata baginda Rasulullah, adakah kamu ada anak yang lain selain daripada anakmu ini? Katanya, ada wahai Rasulullah. Adakah anakmu yang lain juga kamu bagi seperti anakmu ini? Katanya, tidak wahai Rasulullah. Kata Nabi mengatakan, kalau begitu saya tak boleh menjadi saksi kepada perbuatan al-jur, yang tidak adil, yang zalim.
Walaupun di sini ayah ingin memberikan kepada salah seorang anaknya, bila ada anak yang lain yang ayah mampu untuk memberi, namun diberi satu yang lain tidak, maka di sini adalah perbuatan ayah tidak adil. Sawu baina auladikum fil atiyah, samaratakanlah pemberian kamu kepada anak-anak kamu. Kalau saya mesti memberi lebih pada anak, saya akan berikan anak perempuan lebih daripada anak laki-laki. Ya subhanallah. Kita kalau baca dalam ayat Quran tentang warisan, kan lidzakari mithlul hadzil unthayain. Ya kan, laki-laki 2 kali ganda daripada perempuan. Nabi bersabda, kalau saya akan beri kepada anak saya harta lebih, saya akan beri lebih kepada anak perempuan. Lalu kenapa dalam Al-Quranul Karim laki-laki 2 kali ganda daripada perempuan, sementara baginda kalau ingin memberi lebih mesti kepada akan diberi lebih kepada perempuan? Ianya adalah karena tanggung jawab laki-laki lebih daripada tanggung jawab perempuan. Tapi pada perasaan, di dalam hadis baginda Rasulullah SAW, beliau bersabda ketika berdoa kepada Allah, Allahumma hadza qasami fima amlik fala tu'akhidni fima la amlik. Wahai Allah, inilah kemampuan saya untuk mengagihkan hak istri-istri saya yang saya mampu. Jangan engkau hukum saya kepada agihan yang saya tak mampu. Apa agihan yang mampu dan apa agihan yang tak mampu? Nabi ada istri lebih daripada 1. Dan setiap hari Nabi akan bahagikan waktunya kepada istri-istrinya, hatta sampai akhir hayatnya. Sampai akhir hayat Nabi ketika sakit, Nabi itu masih berpindah daripada rumah satu istri kepada istri yang lainnya. Masih, walaupun kena dokong juga, karena ada orang yang menemani beliau untuk berjalan. Sehingga pada suatu hari beliau bertanya, esok giliran siapa ya? Katanya. Kerap bertanya, esok giliran siapa ya? Maksudnya itu Nabi, bila tiba giliran Siti Aisyah, aku nak cepat pergi rumah dia. Yani keinginan Nabi untuk berada di rumah Siti Aisyah. Tapi karena mesti adil kepada semua istrinya, Nabi tetap datangi satu-satu, walaupun perasaannya ingin berada di rumah Siti Aisyah. Ini perasaan, tapi hukum mewajibkan kepada suami yang ada lebih daripada 1 istri, karena mesti adil, tak boleh mengikut keinginan dan juga perasaannya sendiri, melainkan istri-istri yang lain itu menggugurkan haknya, seperti berlaku kepada istri-istri Nabi yang memahami kalau Nabi ingin berada di rumah Siti Aisyah, maka mereka semua redha untuk menyerahkan haknya kepada Siti Aisyah agar supaya Nabi dirawat di rumah Siti Aisyah. Syahid di sini adalah antara apa yang diinginkan oleh Nabi, yaitu untuk berada di rumah Siti Aisyah, dan adil yang mesti dilakukan oleh Nabi kepada istri-istrinya, ditunaikan oleh Nabi adilnya itu. Walaupun perasaannya ingin berada di rumah Siti Aisyah, tapi ketika istrinya menggugurkan haknya dan diserahkan kepada Siti Aisyah, maka di sini Nabi atau seseorang itu tidak dituntut dituntut tidak adil, karena yang punya hak sudah menggugurkan. Istri Nabi menggugurkan hak mereka. Tapi kalau tidak menggugurkan haknya, istri berhak untuk menuntut kepada suaminya untuk berlaku adil. Walihada dikatakan orang yang berlebih daripada 1 istri, kalau tidak adil nanti di hari kiamat datang bahunya sengit, pasal dia tidak adil kepada istrinya. Faham dong? Walihada dikatakan fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau kamu khawatir tidak dapat berlaku adil, maka cukup dengan 1, yakni bila berbicara tentang kemampuan dalam pernikahan. Itu sifat adil, baik itu kepada keluarga, kepada anak, ataupun kepada kawan, ataupun kepada bawahan atau kepada atasan. Walihada baginda Rasulullah SAW pernah menanyakan kepada sahabat-sahabatnya, katanya, siapa di antara kamu yang pernah aku sakiti, ambillah haknya daripada aku sekarang, sebelum di akhirat nanti akan dituntut kepada aku hak mereka.
Berbicara tentang adilnya Allah Subhanahu wa taala akan menuntut sesiapa yang zalim kepada orang lain atau tidak adil pada orang lain akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil. Dan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Adlu, nama Allah yang Maha Adil. Dalam Maha Adilnya Allah akan menuntut sesiapa yang dizalimi di dunia, dan semua akan report kepada Allah Subhanahu wa taala dan akan masing-masing mendatangkan bukti. Dan masing-masing yang tak ada bukti, maka anggota tubuh badannya yang akan menjadi bukti. Mungkin di dunia boleh tipu ambil hak orang, tak ada saksi, tangannya dipakai, ya Allah saya digunakan untuk sign ambil hak si fulan tuh, tangannya dia berbicara, kakinya berbicara, waliyadzubillah. Fahim dong? Wahada berkenaan dengan sifat adil yang mesti diperhatikan oleh seseorang agar supaya tidak tergelincir kepada perbuatan mengambil hak orang lain. Kalau barang siapa yang mengambil hak orang lain walaupun satu jengkal tanah, maka akan dililitkan 7 lapis bumi ke bawah kepada di lehernya nanti bila mengambil hak orang ataupun satu jengkal. Oleh hada seseorang hendaklah memerhatikan tentang sifat adil. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah memerintahkan agar supaya seorang berlaku adil dan juga ihsan. Wa innallaha la yadhlimu mithqala dzarrah. Allah tidak akan zalim kepada sesiapapun walaupun sebesar biji zarrah. Masing-masing akan dihadapkan oleh Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang merasa dizalimi di dunia, dia mungkin boleh selamat di mahkamah. Dia mungkin selamat karena dia kenal dengan orang-orang besar. Dia mungkin selamat karena dia yang punya power. Dia mungkin selamat karena macam-macam sebab. Tapi di sana semua sama, hamba kepada Allah. Hanya yang ada Allah saja. Tak ada lawyer, tak ada peguam bela, tak ada peguam, tak ada mahkamah tinggi, mahkamah rawian, tak ada. Hanya satu saja mahkamah, mahkamahnya Allah Subhanahu wa taala, dan masing-masing akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Alangkah teruknya seseorang itu kalau dihakimi oleh Allah langsung nanti di akhirat. Karena hukuman dihakimi oleh Allah nanti lebih dahsyat berbandingkan dia berada di dunia dan menyelesaikan permasalahannya dengan orang lain, mengembalikan hak orang lain berbandingkan mengambil hak orang lain. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kamu berlaku adil dan juga berlaku ihsan. Nah, ihsan memberikan kepada orang lebih daripada selayaknya. Yani kalau ada orang berhak untuk diberi 10 ringgit, kita bagi kepada dia 15 ringgit atau 20 ringgit. Itu ihsan. Kalau adil, bagi 10 ringgit. Sebab hak dia 10, kita bagi 10. Tapi ihsan diberikan lebih daripada 10 ringgit. Itu contoh, memberi lebih daripada selayaknya. Ihsan memulakan kebaikan, bukan membalas kebaikan. Kalau orang berbuat baik kepada kita dan kita berbuat baik sama dengan dia, itu adil. Tapi ihsan kalau orang berbuat baik kepada kita, kita balas lebih, itu ihsan. Atau kita yang memulai kebaikan kepada orang itu namanya ihsan. Ihsan juga mempunyai arti membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Itu juga dikatakan ihsan. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berbuatlah kamu ihsan seperti Allah berbuat ihsan kepada kamu. Kamu berdosa kepada Allah, kamu bermaksiat kepada Allah, Allah membuka ruang untuk kamu bertaubat, tetap mesti diterima taubat kamu. Manusia bertaubat, manusia bermaksiat kepada Allah dengan hartanya, tidak terus diambil hartanya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi ruang untuk dia insaf. Ihsan adalah melakukan sesuatu yang lebih daripada selayaknya. Oleh sebab itu, seseorang itu bila berlaku ihsan lebih tinggi berbandingkan dia berlaku adil. Tetapi jika tidak mampu berlaku ihsan, jangan sampai dia tidak adil. Innallaha ya'muru bil adli
wal ihsan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kamu untuk berlaku adil dan juga berbuat ihsan.